Penistaan dari mana? Wis ora apa-apa. Nyatane saiki wong kathah nyanyi Joko Tingkir meneh rezeki tiyang kathah ora apa-apa le. Diganti siire ya ora apa-apa. Atus ning sawah dolan ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Al muhafadzatu alal qadimi sholih wal akhdu bil ajdadil aslah. Jika sing luwih anyar meneh. Lah, kalau kita pengen rukun, ya muhafadzah. Yang di muhafadzah itu apa salah satunya? Kerukunan mbah-yai kita dulu. Tinggalane Wali Songo. Contoh, Kanjeng Sunan Kalijaga sing saiki viral gara-gara lagu Joko Tingkir. Sang kula wingi teng Jakarta diwawancari wartawan, Gus, bagaimana pendapat Gus Miftah tentang kontroversi lagu Joko Tingkir? Bagi saya nggak ada kontroversinya. Gus Miftah setuju dengan lagu itu, setuju-setuju saja. Apakah itu tidak menghina Joko Tingkir? Penghinaannya di mana? Lah itu Joko Tingkir ngombe dawet, justru bener. Zaman Joko Tingkir ki onone mung dawet, degan, kopi. Ayo. Loh, zaman Joko Tingkir niku onone mung dawet, Pak. Sing salah kok Joko Tingkir ngombe boba. Kuwi ora ngono. Apa Joko Tingkir ngombe ciu? Lah wis salah. Kalau ngombe dawet dikira penistaan. Justru sing ngomong penistaan sesuk dilaporke karo bakul dawet. Seolah-olah dodol dawet kuwi hina. Lah kula ya ora apa-apa, to santai-santai mawon. Joko Tingkir ya ora apa-apa. Gara-gara ana lagu Joko Tingkir ngombe dawet malah saiki viral. Oh wong kuwi ngerti Joko Tingkir kuwi sapa. Tukang ngarit manut karo Kanjeng Sunan Kalijaga, akhirnya dadi wong gede, dadi raja ning tanah ning Pajang, bergerak dengan Sultan Hadiwijaya, akhirnya menurunkan beberapa ulama besar di tanah Jawa. Lah kula malah bersyukur, Cak. Apa-apa di masa lagi biasa-biasa mawon. Percil wedi. Niku lak sing nyanyi Percil pertama nih. Bah, niku pripun, Bah? Cil, cangkemmu meneng wae. Ngono. Senang jawab aku, ora apa-apa aku. Penistaan dari mana? Wis ora apa-apa. Nyatane saiki wong kathah nyanyi Joko Tingkir meneh rezeki tiyang kathah ora apa-apa le. Diganti siire ya ora apa-apa. Atus ning sawah dolan ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Ning Gus Miftah ora wani, ora penak karo Kiai Muzaki. Apa cah? Gus Miftah rawani. Bukan saya nggak berani, tapi saya menjaga perasaan seorang istri. Aku lak wani cah, borong buluh iso. Pak Wabu perso, jamaah aku ning Jakarta ki artis rondo-rondo tak kandhani. Kula niku nembe berjuang Pak Kiai Muzaki ngaji ahlu sunnah di kalangan para artis dan selebritis supaya mereka tidak dikuasai oleh orang-orang Wahabi. Maka nyuwun sewu, kritik saya untuk NU itu apa? Nyuwun sewu Pak Ketua PCNU Pak Surya, kula matur, Kiai NU itu selalu saja berebut ikan yang sama di kolam yang sama. Tidak berani membuat lompatan berebut ikan di kolamnya orang lain. Mila nyuwun saya berusaha masuk. Begitu Habib Lutfi dawuh, "Le, kalau selamanya kamu tidak mau tampil di acara-acara televisi, selamanya TV itu akan dikuasai oleh orang-orang Wahabi." Maka sejak saat itu kemudian kula gawe acara teng TV, kayak besok tanggal 12 nih. Saya akan nyuwun sewu, saya membuat acara Jalan Dakwah ala Ahlus Sunnah. Saya besok akan muter seperti ini Pak Kiai. Saya akan membawa kru TV. Berita satu akan dijadikan TV nasional. Kula pengen ngajak supaya orang tahu betapa indahnya ngaji ahlu sunnah. Sehingga saat ini nyuwun sewu, kalau kejadian-kejadian viral sing ditakoni Kiai ahlu sunnah, mulai jenengan nonton kayak kalau wingi niko soal torek, soal tahlilintar, ditakoni awake dhewe. Hot selebriti, selebrita, hot kiss, silit, macam-macam itu awake dhewe. Silit RCTI kan lho. Apa? Kalau berita tipis wae ya ora apa-apa.
Bila jamaah kula ndelok saat ini artis niku kuat, ono Anang Sandi Ata Aurel Raffi Ahmad Nagita Slavina, ono sing nembe gelut Rizky Bilar Lesti Kejora. Terus ditelepon dikandani Gus sesuk sing paling anyar, ya Allah macam-macam Nikita Mirzani, Wika Salim, Aura Kasih, Selin Evangelista, yang paling baru idolanya Pak Wabub, Lucinta Luna. Lah gara-gara ngaji teng artis niku Pak Ketua Tanfid, kula takoni, kenapa sih Kiai NU itu kalau ngaji kok slow Gus? Iya, kenapa? Karena Kiai NU itu punya idola kiai besar, namanya Imam Abu Hasan As-Sadili yang punya Sadiliyah. Imam Abu Hasan As-Sadili itu mengatakan apa? Kalau kamu punya guru, gurunya reso gawe guyu tinggalan lunga. Makanya nyuwun sewu itu saya praktekkan dan alhamdulillah restune Pak Kiai. Sampai hari ini orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah Pak Kiai Muzaki sudah 230 orang. Terakhir niku kula kajian kebangsaan di SMAN 1 Madiun. Ono bocah maju ke panggung tanya saya, Gus, bagaimana pandangan Gus Miftah tentang kepemimpinan non-Islam? Orang yang non-Islam menjabat di mayoritas orang Islam. Kemudian saya jawab, 10 menit ketemu saya di panggung, turun di panggung, dia ketemu saya, Gus, boleh nggak saya masuk Islam? Ketemu aku 10 menit masuk Islam. Dan hampir 50% orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah ketika ditanya, kayak orang Australia, bro, I will to be a Muslim. Saya tanya, do you know about Islam? Mesti otakmu ranyanda ada. Bahasa Inggrisnya gampang kok, Le. Buku bahasa Inggrisnya buku tiba ketemu. Jam tangan bahasa Inggrisnya clock, jam tangan rusak clock. Kucing bahasa Inggrisnya cat, kucing sikili papat, cat mbien. Tekan mbien tau ya sikili papat. Saya tanya, do you know about Islam? No, I don't know about Islam. But why you will to be a Muslim? Kenapa Anda pengen masuk Islam? Jawabannya apa Pak Wabu? Because your Islam is enjoy, relax and happy. Karena saya melihat Islam Anda itu enjoy, relax dan menyenangkan. Jadi nyuwun sewu, melihat apa yang kita perbuat. Maka saya pesan kepada Deddy Corbuzier saat itu, hei botak, jenenge botak kok yo. Saya bilang sama dia, Mas, orang non-Islam tidak membaca Quranmu, orang non-Islam tidak membaca hadismu, tetapi orang non-Islam membaca akhlak dan perbuatanmu. Itu artinya apa? Kalau kamu pengen orang non-Islam tertarik dengan agamamu, caranya adalah tampilkan akhlak dan perbuatanmu yang menyenangkan, maka orang-orang akan senang dengan Islam. Bukankah kemudian kita diingatkan apa tujuan Nabi Muhammad diutus? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Berarti apa? Pondasi terbesar dari agama Islam itu adalah akhlak. Framingnya adalah akhlak, brandingnya akhlak. Maka Pak Polisi, kalau pengen masyarakat mencintai polisi, gampang. Branding ke masyarakat dengan akhlak yang menyenangkan. Akhlaknya saya ngapi. Orang masuk kantor polisi ditanya, ada yang bisa saya bantu? Jangan dibalik. Ada yang bisa dibagi? Ya mata aneh. Langsung polisi ini Pak Kapolsek WA anak buah di belakang, tolong mobilnya Gus Miftah platnya ditandai. Orang wani Kapolsek AKP kok ajun komisaris polisi Gus Miftah AKBP, aku kiainya bapak polisi. Jadi jangan tahu, brandingnya itu akhlak. Maka kalau kemudian awalnya Diki pengen nyontoh Kanjeng Nabi, cah, ketika kita membaca laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, kita kadang-kadang melupakan ayat berikutnya, liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Di situ ada bahasa roja, harapan. Ar-roja ausau minal khauf. Harapan itu lebih luas dibandingkan ketakutan. Makanya nyuwun sewu, kita itu harus menjadi pribadi yang optimis, termasuk kiai, termasuk para mubalik, termasuk para dai. Jadi lah ono wong ngelek pilih. Kalau kemudian kita menggunakan dalil ar-roja,
ausau minal khauf, kudune apa? Iki wong elek, tapi nggak menutup kemungkinan dia menjadi baik. Makanya jangan salah, banyak bapaknya preman tapi anaknya jadi juara TPA, jadi juara dunia. Bapaknya bukan siapa-siapa tapi anaknya jadi juara musabaqah tilawatil Quran. Ini menunjukkan apa? Bahwa ar-raja, harapan itu lebih luas dibandingkan rasa takut. Buktinya apa? Saya ngaji di Jambi, tengah-tengah lapangan jam 12 siang, mereka kumpul dari jam 8 pagi, tanpa tenda, tanpa tikar. Begitu saya mau masuk lapangan, nyuwun sewu, saya kebelet pipis. Saya akhirnya apa? Karena nggak ada toilet, masuk ke rumah seorang warga di Jambi. Begitu saya masuk, kaget. Di ruang tamu yang bersangkutan, nyuwun sewu, banyak gambar dan fotonya Gus Miftah dalam semua pose. Aku batin ini omahe sopo itu. Kalau di bokong truk kan sudah banyak banget ya. Saya mendapatkan gelar kiai selebritis yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Sampai Pak Kiai Said ngasih julukan saya wali bokong truk. Wali bokong truk. Dan yang paling menjijikkan satu, mobil tangki sedot WC. Gambare Gus Miftah, ya Allah itu. Saya mbahmu, saya kayak kata-kata ini gak enak ya loh. Silitmu adalah rezekiku ya. Saya kemudian bertanya, ini rumahnya siapa? Setelah saya dari toilet, saya wudhu, saya keluar, ketemu perempuan. Bu, ini rumah jenengan? Iya Gus. Kok foto kulo banyak banget, yang masang siapa? Suami saya. Nopo bojone jenengan itu santri? Belas. Bojomu orang soleh? Belas. Tapi suami saya itu, mohon maaf, preman terbesar di kampung ini. Tiap malam mabuk. Dia ketua paguyuban pangunci. Apa niku? Paguyuban ngunjuk ciu. Oh, aku. Tapi lucunya nopo? Setiap jam 2 pulang mabuk nonton YouTube. Ndelok YouTube Gus Miftah karo guyu-guyu dhewe. Akhirnya nopo nggih? Dadi wasilah preman niki gelem salat senajan to tasik mabuk. Gara-gara saya bilang tetaplah sholat walaupun kamu masih maksiat. Jangan berhenti sholat kalau kamu belum berhenti maksiat. Minimal kelasnya STMJ, sholatnya terus, maksiatnya jalan. Cara bahasanya Gus Mabuk, amar makruf nyambi mungkar. Nyatane Pak, mabuke mlaku tapi wis gelem sholat. Ini yang dimaksud apa? Ar-raja'u ausau minal khauf. Saya ke Belanda tahun 2008. Wartawan Belanda takon, emangnya ada nggak manfaat pengajian saudara lakukan di lokalisasi? Apa coba? Sampaikan kepada saya. Saya bilang, if you know, kalau kamu pengen tahu apa manfaatnya, silakan datang ke Indonesia. Akhirnya dari Belanda ikut saya terbang ke Jogja, Pak. Ya, sampai Jogja, ya, mboten kaget lagi ya. Oh, ayo itu kayak mesti rondo. Rondo ini mesti kaget, soalnya rondo itu kayak pisang, punya jantung tapi nggak punya hati. Niki bawa akhlak itu penting kan? Tidak, diawali dengan ngopi dulu. Bismillah. Adem sangit. Apa ya itu bayai? Wanita itu ora pengertian wis sepuh kayak wedang putih lah yo. Boyo teh. Monggo, Yai. Ya hidup sekali-kali ngeteh lah, jangan ngopi terus. Biar kamu tahu hidup itu tidak hanya pahit tapi juga sepet. Ya Allah. Kalau kayak gini saya pasti nggak minum, nyale. Saya nggak pernah minum air kemasan. Jadi rahasia sehat saya itu saya nggak pernah minum soft drink, apalagi soft tech ya, nggak pernah. Monggo gini. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Akhirnya wartawan-wartawan dari Belanda, saya ingat betul itu, Belanda, Jerman, terus kemudian dari BBC London, waktu itu kan radio BBC London nih, datang ke Jogja. Dan akhirnya ikut saya pengajian di Market Flower, Pasar Kembang. Market Flower, Pasar Kembang.
sarkem ya. Kan sarkem itu pasar kembang, bahasa Inggrisnya market flower. Begitu masuk kaget pengajian tapi sing teko wong seksi-seksi, sing ngisor munggah mendur, sing ndur mudun mengisor. Itulah alasan kenapa saya harus menggunakan kacamata hitam, supaya apa? Kalau melotot tidak kelihatan. Akhirnya udah cacangnya ngerti, bah kalau ngaji sekalian makan kerja angsal mboten wis karepmu. Jadi nyuwun sewu nggih, kadang-kadang mereka berangkat ngaji itu sudah sekalian berangkat kerja. Kalau setelah kalian berangkat kerja, ya berarti nyuwun sewu sudah menggunakan pakaian dinas masing-masing. Coba jenengan lah ngerti lho ya, ning sarkem. Begitu menunggu tamu datang, mereka nyetel YouTube Gus Miftah, sholawatan yo melu. Jadi pakaiannya seksi nunggu tamu, kuwi harus sholawatan. Hasbi Rabbi Jalallah. Padahal nyuwun sewu, nunggu tamu sing tuku kroto. Ya. Apa kuwi kroto? Pakan manuk. Sehingga kemudian apa? Orang-orang yang anti dengan saya mengatakan apa? Gus Miftah itu mencampur adukan antara yang hak dengan yang batil. Boleh. Kok suwe-suwe dadi Gusti Allah dhewe to aku. Saya bilang, kalau kamu tidak bisa melakukan seperti apa yang saya lakukan, jangan caci maki mereka, tapi doakan mereka. Kenapa? Caci makimu akan membuat mereka menjadi-jadi, tapi doamu bisa jadi menjadi wasilah hidayah untuk mereka. Maka saya bilang apa? Bisa pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertaubat, bukan orang yang sok suci namun pada akhirnya tersesat. Betul. Makanya jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Itulah alasan kenapa saya dikasih julukan Gus Miftah, presiden para pendosa. Teng Doli nih Gus. Sing luar biasa wingi LC teng Kalimantan Selatan, dodone ditato Gus Miftah. Kula dikirimi teng Instagram, iki apa meneh. Akhirnya manajernya telepon kula, Gus izin telepon video call. Apa niki sing ngefans banget kali Gus Miftah, dodone ditato Gus Miftah, mbak-mbak pemandu karaoke Gus Miftah. Begitu di video call ternyata tenan. Iki ngopo nduk dodomu mau tato tulisan Gus Miftah. Saya ngefans sama Gus Miftah gara-gara Gus Miftah bilang, "Nduk, walaupun kamu LC pemandu karaoke, walaupun mabuk tetap sholat. Ditompo apa itu urusannya Gusti Allah, ora urusannya cangkemmu." Nyuwun sewu, aku ngomong tato mugi salah. Lah salah pripun Gus? Kudune mudhun titik. Masa Gus Miftah kok piye lho? Ya Allah. Jadi tato saya menikmati setiap hari. Tato nentak piye. Sing lucu ndaning Doli. Wong gede kaya ketua panitiane kene mau. Gede lho. Saya belajar. Aja lemu-lemu, Bro. Karena ada penelitian di rumah sakit Yogyakarta, laki-laki kalau perutnya besar biasanya manuke cilik. Kabupaten Pasuruan ngundang Gus Miftah, ketua panitia nih lumayan gagah. Ono gajah atus ning balik, najan gagah manuke. Ketua panitia nih jawab, sorry ya Gus. Taloke ya, paling mau tengah gede dibuka isine mengkoyo pentil. Kemudian jawab kok, iya Gus kayak pentil tapi pentil tronton. Akhirnya apa oke? Begitu ngaji di situ saya bacakan surat Az-Zumar. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Niki wartawan saka Belanda BBC London kabeh melu ngaji. Tanya jawab. Mbak, ini ada pertanyaan dari wartawan. Ada nggak manfaat pengajian dari Gus Miftah yang kalian terima?
ono PSK ngajung nih. Saya mau jawab. Mbak SDSB, semok depan, semok belakang. Wow. Pak Wakil Bupati, jangan pernah sekali-kali ikut saya ke sana. Kenapa? Saya khawatir mau masuk nggak mau keluar. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Aku ngomong ngono cah, diedit karo wong Wahabi, diposting. Oh ternyata modus Gus Miftah hanya melihat vitamin, matane. Opo-opo dipotong, cangkeme. Katanya sing ngedit cah iki gitu. Akhirnya Mbak iki ngendikan ngoten iki lho Gus. Makanya kenapa saya sayang sama mereka ini. Begitu dia katakan begini, bilang sama saya begini, sama wartawan. Mas wartawan yang pengen tahu manfaat pengajian sama Gus Miftah. Saya kemarin terima tamu, transaksi. Deal harga masuk kamar. Saya mulai melayani tamu saya. Begitu saya mulai melayani tamu saya, terdengar adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mila nyuwun sewu, kenapa saya minta masjid-masjid NU sing ngadan suaranya sing apik? Soalnya apa? Itu berpengaruh kepada pendengarnya. Maka di zaman Nabi yang diperintah untuk adzan bukan sahabat paling dekat dengan Nabi, bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Utsman, bukan Ali. Kalau dilihat dari kedekatannya, seharusnya yang mengumandangkan adzan itu sahabat yang 4. Tapi siapa? Bilal bin Rabah. Kenapa? Karena suarane paling apik. Mila teng Pasuruan, lah masjid pengen kebak wancine adzan, golek muadzin sing suarane apik. Adzan subuh adem-adem, ya Allah umure 70 tahun. Oh, sing mangkat sopo? Bila adzan, bila baradan puji-pujian. Aku ngerti wong NU ki ana puji-pujian, mbok sing apik, sing nom-nom ki lho. Bocah-bocah vokalis hadroh. Mosok subuh-subuh pujiane ya Allah Gus. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Delalah wong Pasuruan keturunan Brebes, diterjemahke nganggo bahasa ngapak. Ya Allah, ya Allah Gusti inyong nyuwun ngapura sekadai dosa inyong lan dosane bapak biyung inyong. Malah kol-kolah barang iki lho. Keweting aku lah pujian ini. Gus, gue program muadzin suara bagus di seluruh Kabupaten Pasuruan. Keluaran Gus. Soalnya nyuwun sewu niku berpengaruh kepada pendengarnya. Toh kemudian kalau dikatakan innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum, salah sijine supaya atine kuwi wajilat ya kudu adzan iki sing kepenak. Sing krungu adzan ki aku mak dedek ngono lho. Krungu adzan malah kuwi meneh. Contohnya niki, mbak-mbak PSK nih, krungu adzan subuh. Allahu Akbar. Dia bilang apa sama tamunya? Om, pending dulu ya. Lah ngapa, Mbak? Niko lho adzan. Mosok krungu adzan kok kelon. Emangnya ngopo e? Kula niki jamaah Gus Miftah padakan. Akhirnya tamu yo wis mandek ora apa-apa. Begitu rampung adzan tamune matur, "Mbak, tak bayar lunas." Ora usah diteruske. Lah ngopo Mas? Aku yo jamaah Gus Miftah. Hanya gara-gara suara adzan. Coba, akhirnya apa kata wartawan BBC London dan dari orang-orang dari Belanda? Oh, ternyata begitu ya. Anda tahu nggak? DJ Katy Butterfly tahun 2017 ketemu saya di Bose VVIP Club Bali. Dia kalau perform DJ nyuwun sewu kiai mau sempakan karo kotangan tok. Tapi luar biasa napa?
apa? Setiap dia pulang kos denger adzan seneng dia. Akhirnya apa? Ketemu saya berikutnya tanya, itu suara apa Gus? Itu suara orang adzan. Kok saya nyaman ya? Coba Anda lihat. Wong sing dianggap seksi. Ini orang Thailand, agamanya Buddha. Denger adzan seneng. Soalnya apa? Sing adzan suarane apik. Mila kula suwun tenan iki teng Pasuruan. Bilal Muadzin tulung suarane sing apik tenan. Lah pujian yo sing apik lho. Bila perlu nyindir wong Pasuruan ra gelem mangkat ngaji, mergo sugih dilokke wele. Senajan berbondo-bondo, morine mong sarung ombo. Anak bojo mara tuwa yen wis nguruk banjur lunga. Keren. Pujian yang masjid itu, ya Allah, rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal ciloko. Ini perlu direvisi pujian ngoten niku. Sopo sing kondo rugi dunya ora dadi apa-apa? Tenan aku mulai pengajian di amplop BPJS. Maka kembali kepada apa? Kembali kepada akhirat. Maka kalau saya ditanya, Gus, napa kiai niku kudu dicontoh? Ora. Kiai niku tugase ngajak umat nyontoh Kanjeng Nabi. Soalnya napa? Nabi niku komplit, etalase yang komplit. Jenengan ajeng mirsani Kanjeng Nabi babakan napa niku kabeh ana. Itulah alasan kenapa Kanjeng Nabi bojone kathah. Kondisi, yung kondisi. Mesti cangkeme rondo. Selamatan dhisik, ben rondo ra lewat le, selamatan. Kerja. Ya, niki selawat apa niki? Apa le Joko Tingkir ya? Joko Tingkir selawatnya selawat kebangsaan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing bengok eban tak dongaku utange lunas. Amin. Najak terus ngesong lunasi, muka-muka semua tangi lali, amin. Loh kan di dalam maulid itu ada silaturahmi. Lah dalam silaturahmi nopo? Man ahabba ayyub satolahu fi rizkihi wa yusalahu fi asari falyasil rahimah. Milo sing melu maulid dalu menika insyaallah panjang umure murah rezekine. Kondur lunas utangi. Bayar. Ayo selawatan, kok meneng wae ngopo? Oh ngenteni aku. Insyaallah sesuk Gus Miftah mlebu surga sing awal bocah-bocah hadroh. Amin. Ning ya kuwi aku karo Pak Kiai Muzaki mlebu surga awakmu hadrohan, Pak. Dadi aku karo Kiai Muzaki kelon karo bidadari awakmu hadron karo nonton ngene. Ayo nonton Kiai kelon. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bareng-bareng salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Joko Tingkir minumnya kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Jalan-jalan ke Pasuruan, kotanya aman bersih terjaga. Bersihkan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada. Merah
dada. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sungguh indahnya tinggal di desa, airnya jernih luar biasa. Kemerdekaan berkah yang kuasa, pengorbanan pahlawan bangsa, pengorbanan pahlawan bangsa. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bunga cantik di Pasuruan, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lungguh lesen orang nganggo kursi, dayuwe toko manu emuni. Iki parian dudu puisi kanggo sliramu sing tak tresnani. Kanggo sliramu sing tak tresnani. Ana sing jomblo ning kene? Seko liwet lawe jelantah, seko rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten mboten. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mung dianggep kanca. Semarang kaline budhek sing disayang matane pucuk. Oma gede jenenge Joglo, minyak wijen saka Madiun. Urip dhewe jenenge jomblo, turu ijen kancane cangkeme sabun ki ngopo. Wong itu rasa guyang-guyu. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae. Sallu ala Nabi Muhammad. Santai mawon, Pak. Kula iki kan takon le bapak kula, Pak. Lah kula ngeten iki pripun? Le, kowe ngerti ra surga iki gambarane apa? Surga iki gambarane seneng-seneng. Seneng-seneng niku napa? Nikmat. Nikmat iki seneng-seneng. Seneng-seneng iki simbole apa? Guyu. Neraka niku adab, siksa. Sedih. Wong sedih niku lambange napa? Susah. Susah niku napa? Merengut. Berarti lak surga niku guyu, neraka merengut. Aku tak takon karo bapak-bapak Pasuruan, kira-kira bojomu ning omah akeh guyune apa akeh merengute? Merengute. Berarti rumah tanggamu kaya neraka apa kaya surga? Neraka. Kakean merengut. Mila ibu tolong surgakanlah suamimu, aja kakean merengut. Guyu wae. Ngono kuwi ana sing wong lanang takon kali kula, Gus, napa lak sinetron Indonesia niku bojone kok sabar-sabar? Lah iya dibayar kok. Kowe pengen sabar bojomu? Bayar. Gini wonten, Bu? Gak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere tak kandani. Sallu ala Nabi Muhammad. Wow, Pak Wabub ngendikan pengajian sampai jam 11. Ini jam 11 5 menit. Berarti rampung Pak Wabub ya. Infak saya cerewet.
Jangan takon, mau infak teko mau kok infak. Dompetmu 100.000, 50.000, 1.000. Sing mau cemplungnya 100.000 apa 1.000? Ya Allah. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan lu ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong. Dosa lho wele. Hati-hati loh, alaikum bimujalasatil ulama. Sampai Kanjeng Nabi dawuh man akroma aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah wa maswahul jannah. Barang siapa memuliakan orang alim berarti dia memuliakan Nabi. Barang siapa memuliakan Nabi berarti dia memuliakan Allah, dan barang siapa memuliakan Allah baginya adalah surga. Maka kita doakan pengajian dalu menika mergo panitiane mulyake kiai. Kita doakan ketua panitiane mlebu surga dhisik dhewe. Aman. Mangkat per pengajian. Amin. Oh iya. Udah kita doakan ketua panitiane muga-muga panjang umur. Amin. Wong sak donya mati ketua panitiane urip dhewe. Balik dengan lakon kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Arja ausau minal khauf. Nah, begitu ada pertanyaan, Gus, napa mawon sing dibutuh dicontoh saking Kanjeng Nabi? Wau kula matur. Bu, iya, malah kaget aku. Bau sak keting aku. Oh, kula matur napa? Itulah alasan kenapa Kanjeng Nabi istrinya banyak. Pertanyaan kula ngaten mawon sakniki. Poligami niku mubah napa sunah? Nah, kurang ajar, sing jawab sunah kurang ajar. Lah kula melu madhape Mbah Maimun kula. Lah ana wong poligami ngomong sunah nderek Kanjeng Nabi kuwi goblok. Iya. Iki canggih iki guyune apinya tak kayak wedane cangkemmu. Nangkape po winter ya mantan copet cah iki. Iki kok kotak infak iki. Lu karepe nang ndi, Kang? Rawir-rawiri kaya setrika lho cah iki. Lalu ala Nabi Muhammad. Tadi kan kula tanglet Basul Masail teng mondok kula benteng Lampung. Kula niku tanglet kalih bapak kula niku macane tafsir niku namung tafsir Al-Ibris niku lho, Pak. Namung Al-Ibris. Sinten Kiai Rembang? Kiai Bisri, men. Niku nyuwun sewu. Kiai Bisri niku nate percetakan, salah satu percetakan nyetak Ibris niku namung salah sak harokat. Mboten sak ayat, sak harokat. Langsung penerbitin niku diprimpeni kali Mbah Yai Bisri. Cetakanmu ono sing salah. Mbah Bisri rawuh teng mimpine, Pak. Akhirnya napa? Cetakan hanya satu harokat salah niku nyuwun sewu langsung dibenerke, ditarik semua dari peredaran. Maka saya semakin yakin bahwa inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Ora mungkin Quran kuwi ana sing salah. Kelas Ibris niku nyuwun sewu, salah hanya satu harokat, sing nerbit langsung diprimpeni. Masya Allah. Jadi lah jenengan diprimpeni wong soleh, yakin niku wong soleh. Jenengan diprimpeni Kanjeng Nabi, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqdah, yakin. Tapi lah jenengan mimpi ketua panitia bisa jadi grandong, bisa jadi umpamane. Jadi ngeten. Kowe guyu kaya apa ora apa-apa. Soale napa? Sing penting aja maksiat. Ya lah. Bila kula takoni Gus, kok ngajine digawe guyon ngopo? Lah, awakmu ngerti orang yang datang ke lokalisasi ke klub malam itu orang susah apa orang senang?
Orang susah mencari senang. Makanya kenapa namanya dunia hiburan malam. Pertanyaannya, kenapa mereka mencari kesenangan di klub malam? Karena mereka tidak pernah menemukan kesenangan di tempat pengajian. Lah ngaji nih wis seneng, orang mungkin ke klub malam. Ora cuk. Mila ning kene ketemu Kiai Muzaki, ketemu ketua Tanfid PCNU, ketemu Kiai Nasi wis seneng, awakmu ora mungkin dolan ning sarkem ora mungkin. Soalnya wis seneng ning kene terus yo ora duit barang mungkin. Ya Allah. Tidak belum atur. Bah, kenapa sih kok Kiai itu kenapa sih kok Kanjeng Nabi itu istrinya banyak? Deloken le. Kula ngaji niki kali bapak kula. Bapak kula ngomong ngeten, ngendikan ngeten. Lah bapak niku ngendikan ora ngomong. Niku terus ngomong Pasuruan ya basa Jawa ki sing bener. Kula ki wingi dirawi banser, Pak. Ngomong ngoten iki. Gus, kula sak rencang rawuh teng pondoke Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, salajengipun monggo Gus Miftah kula aturi matur. Iki kepiye iki? Sing bener niku kula sowan apa kula rawuh? Kula sowan jenengan rawuh. Apa basa Jawa alus ngomong sing apik niku diatur karo apa? Diatur lek qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha adza. Qaulum ma'ruf itu termasuk the local wisdom orang Jawa, ngomong basa karo bojone itu termasuk qaulum ma'ruf. Ayo tak takon tiang Pasuruan, lah karo bojone basa napa mboten? Belas. Basa. Kula kali bojo kula niku anane basa kok. Wah kula aja munggah panggung, Bunda sampun dahar, bojo kula jawab sampun, Beb. Tak jawab makasih saya apa ya kan. Syaitonir rajim. Niku kearifan lokal Pak Polisi, itu qaulun ma'ruf. Itu harus dipertahankan. Lah wong Jawa ki duwe krama nginggil. Mila nyuwun sewu krama nginggil itu bagian dari qaulun ma'ruf. Lah carane pripun? Awake dhewe ya kudu iso basa. Mosok kula rawuh kula sowan Pak Kiai Zaki rawuh. Kula matur Pak Ketua PCNO dawuh paring pangandikan. Jak takoni, jenengan ajeng kula wenehi donga, kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Kudune jawabe purun, jenengan kersa kula purun. Sangel wong Jawa iki. Wong Jawa kelangan jawane. Kaya santri kula Kiai. Ana tamu pengen ngerokok ra gelem rokok dadi pengen tingwing linting dhewe. Akhire kula ngongkon santri le kono tumbake soto. Mulih nggawa soto. Padahal soto niku mbako, malah digawake soto. Goblok aku. Jadi iki kudu matur li. Lah cara Kanjeng Nabi wong cara wong Arab ngobrol karo wong sing luwih gedhe. Ora wani ngomong anta, ora wani. Tetep antum. Itu bagian dari qaulun ma'ruf, basa sing apik. Lah awake dhewe iki wong Jawa duwe basa sing apik. Mosok kula rawuh iki lho. Kula sowan jenengan rawuh. Kula mantuk jenengan kondur. Kula maem jenengan dahar. Bahasa Arabe mangan ki mung siji lho. Akala yakulukul. Bahasa Jawa ne 10 ya ana tak kandhani. Dahar. Nedi, mangan, ya urung badok, ya urung to lele, sabar to. Urung badok, dahar, nedo, mangan, madang, maem, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor, halat, rolas ya ono. Sini nih kok pengurus PCNU kalian Surya Tanfid lebih nopo daharena. Sopo kayak banser lebih nopo madyang. Sopo kayak YouTuber lebih nopo badok umpamanya. Abah kula ngendikan ngeten. Bah, napa poligami wayuh niku sunah, ora iso. Lah kok ngoten, Pak? Nabi Muhammad kuwi rabi, nambah bojo ora mergo karepe dhewe. Tapi mergo dawuhe Gusti Allah. Kaya ana rondo, kayak butuh mau tulung rabinen, rabi. Lah, kula takon secara filosofi, Bah, lah napa kok Kanjeng Nabi bojone kudu kathah? Awakmu iki salah memahami ayat dawuh Bapak kula. Salah pripun, Mbak? Fankihu mato balakum kuwi ora kok nambah bojo. Kuwi malah ngatur bojo. Soale napa? Sadurunge ayat kuwi mudhun,
bojone wong lanang kuwi tidak terbatas. Justru ayat kuwi batasi bojo. Sing waune akeh mung dibatasi maksimal 4. Kuwe jek ana istisnae. Napa? Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah. Lah kowe ra iso adil siji wae. Pertanyaan kula mboten niku, Mbah. Lah napa kok Kanjeng Nabi bojone kathah? Kanjeng Nabi kuwi le bojone kathah ana alasane. Alasane napa? Sing jenenge sunah ki apa le? Qauluhu wa af'aluhu wa takriruhu. Perkataan, perbuatan dan ketetapan Nabi. Itu menjadi sunnah. Nah, aktivitas Kanjeng Nabi secara full itu butuh direkam. Lah bojone mung siji tok, banyak aktivitas Kanjeng Nabi yang tidak bisa tercover. Kenapa? Karena kemampuan manusia terbatas, harddisknya terbatas. Padahal banyak persoalan intim, persoalan rumah tangga, persoalan pribadi yang tidak bisa dicontoh oleh sahabat kecuali diberitakan oleh para istri. Lah pertanyaanku, lah kaya banser iki sing perlu direkam apane? Kok bojone kudu oke? Wong aku sing ra tau ning omahe bojoku tetep siji kok, karena saya punya prinsip. Lelaki yang baik bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Didelok bojoku modar aku. Leres. Kula kan Jumatan, Kiai. Kula khotbah tentang hormat kepada orang tua. Siapa yang harus kamu hormati? Ibumu, bapakmu. Mulai Jumatan anakku takon, "Bah, yang harus dihormati siapa, Bah?" Ibu, bapak. Anak kula tak takoni, "Bapaknya berole?" 1, ibunya 3. Berarti bapak 1, ibunya 3. Kono ngomong mbokmu. Bojo kula ning omah rajang-rajang terong, anak kula matur, "Bun, kata Abah tadi di masjid bapak 1, ibunya 3. Kenapa kok Abah ibunya cuma 1?" Nah, "Dek, ini namanya apa?" kata istri saya. "Terong, Bun. Jumlahnya berapa?" 1. Kalau terong 1 pengen dimakan orang 3, caranya gimana, Dek? Ya dipotong-potong, Bun. Kono ngomong bapakmu. Langsung aku yang pisannya loro ya, Bu. Milalah coro tafsir Al-Misbah Profesor Dr. Quraisy Shihab, babakan uswatun hasanah Kanjeng Nabi itu dibagi kepada 4 aksamin, kepada 4 golongan, 4 macam. Nomor 1, Nabi Muhammad, pahamilah Nabi Muhammad sebagai orang Arab. Nomor 2, Nabi Muhammad sebagai manusia biasa, ana basyarum mislukum. Nomor 3, Nabi Muhammad yang terkait dengan Nabi dan Rasul. Yang keempat, yang terkait dengan ibadah murni. Mau ngocok tentang tafsir Al-Misbah Profesor Dr. Quraisy Shihab. Jadi dengan pengen uswatun hasanah, perlu dipetakan ke dalam 4 hal ini. Jadi lah saat ini awake dhewe gebyah uyah aku podo karo Kanjeng Nabi, sakmo diare ora bakal iso. Soalnya secara material awake dhewe karo Kanjeng Nabi kuwi beda. Kanjeng Nabi maksum dijaga sangka dosa, awake dhewe mesum. Bendina tumindak dosa. Ora mungkin podo cah. Kuwayane wong Wahabi itu kita harus sama persis dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah raimu dul. Coba Anda bayangkan, seolah-olah Kanjeng Nabi Muhammad itu digambarkan penampilan wong sakniki napa? Wajahe kluwus, bathuke ireng. Lah wae Kanjeng Nabi iki asanan nasi khuluqan, kok iso-isone watun bathuke ireng iki saka ngendi? Wis ra nalar meneh niku. Jajal Kanjeng Nabi lah wonge bagus lho. Mosok kemudian min asari sujud ngecap yo ora ngono. Lah zaman Kanjeng Nabi iki bathuke ngecap para sahabat lumrah le, sujude ning dhuwur pasir, ana krikil tanpa sajadah, tanpa alas, tanpa karpet. Lah wong saiki keramik,
karpet sajadah golek sing empuk kok bathuke ireng. Mila tanggoku ki bathuke ireng tak takoni kowe bathuk ireng mergo sujud ora Gusti keplaki bojoku. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalun nasi khalqan wa khuluqan. Dawe berjanji. Lah mosok kok keluwus? Ora mungkin. Lah saiki ne, lak kudu padha karo Kanjeng Nabi. Ora kok momok contoh bojone papat sunah kok dhisik. Dadak aneh-aneh. Ini kayak ibu, tak atur. Bu, dalam Al-Qur'an itu guyon dhisik nih. Ada 4 macam keluarga. Kira-kira wong Pasuruan milih sing pundi? Nomor 1, tipe keluarga Nabi Nuh. Ciri-cirinya adalah suaminya soleh, anaknya, istrinya nakal. Nabi Nuh. Nomor 2, tipe keluarga Abu Lahab. Nyuwun sewu, tipe keluarga Fir'aun. Suaminya nakal, istrinya solehah. Siti Asiyah. Nomor 3, tipe keluarga Abu Lahab. Suaminya nakal, istrinya nakal. Yang keempat, tipe keluarga Ibrahim. Suaminya soleh, istrinya solehah. Ibu-ibu Pasuruan, Anda pilih yang mana? Tipe keluarga Nabi Nuh, Fir'aun, Abu Lahab, apa Ibrahim? Ibrahim, subhanallah. Dan Anda tahu Ibrahim istrinya 2. Oh malah 3 kayaknya. 3 modar apa? Oh iya 3 bener ya. 3 ayo kowe. Nah, langsung ibu-ibu kono jawab. Ras itu Ibrahim, Fir'aun ya ora apa-apa. Bener ya 3. Ayo arep ngopo kowe? Setuju Ibu? Yang setuju cangkeme wong lanang iki ngopo? Iji sinten Sarah, Hajar, sedulur sinten nggih? Aku roh, bener. 3. Ayo wong mutar pengen apa kowe? Ayo. Milih Ibrahim, monggo. Muga-muga mulai pengajian di madu. Kalau istri saya jelas, Abah saya siap di madu. Syaratnya asalkan Abah mau diracun matang. Lah bosak gagah-gagah kapolsek iki lho. Ning kantor giala. Ning omah ketemu bojone kik lah jelas ya. Aku wong lanang ning jaba kaya macan ning omah ya kucing kok dadakno. Mosok pinter-pinter iki digetak karo bojone goblok dadak tak kandhani. Coba kita lihat satu-satu. 4 nih kok, 4 hal. Laku tuh padha plek kaya Kanjeng Nabi ora iso. Contoh yang paling gampang, Kanjeng Nabi yuswa 25 tahun, menikah dengan Siti Khadijah usia 40 tahun. Tapi jenengan aja salah persepsi. Siti Khadijah senajan to 40 tahun modele kaya gadis 20 tahun. Ayo, jajal rondo Pasuruan 40 tahun. Ayo, wis kaya ngopo? STNK setengah tua yuk neng kewer-kewer. Ayo. Kanjeng Nabi, rabi mas kawine 20 ekor unta. 25 tahun Kanjeng Nabi wis sugih menjalankan perusahaan ekspedisi Siti Khadijah. Jadi saat ini perusahaan ekspedisi ini mungkin nyontoh kali perusahaan Siti Khadijah. Kanjeng Nabi mas kawine beroleh 20 ekor unta. Ayo, cah Banjar kudu padha karo Kanjeng Nabi. Amin amin. Rabi mas kawine 20 ekor unta, jomblo sak modare kowe le ayo. Unta siji iso 50 juta. 20 unta berarti piro, Pak? 1 miliar. Kula mbiyen nyontoh, rabi kali bojo kula mas kawine napa 20 ekor tengu. Ayo. Sange kok aneh ya. Ora iso, Pak. Oh material kita beda banget kok karo Kanjeng Nabi kok. Kanjeng Nabi usia 40 tahun mapan. Muncul wahyu kenabian, tambah mapan. Awake dhewe 40 tahun rong mapan, Pak. Mila ana ayat yang berkaitan pesan Allah untuk orang yang sudah masuk usia 40 tahun, Robi auzi'ni ila akhiril ayat. Lah mila kon padha plek kuwi mesti ora iso. Ayo kowe Banser usia 17 tahun berarti bid'ah dolalah mesake. Nah, soalnya ora padha karo Kanjeng Nabi. Sejumlah-jumlahnya Banjar satu akan segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Lampat hal niku pripun penjelasannya Gus? Kanjeng Nabi sebagai orang Arab, Kanjeng Nabi sebagai manusia biasa, Kanjeng Nabi berkait dengan Nabi dan Rasul, Kanjeng Nabi yang berkaitan dengan ibadah murni akan disampaikan di Maulid Nabi tahun berikutnya. Sudah jam 1:30 pengajian dianggap selesai. Barokah donga saking Pak Kiai Zakaria. Terus wae.
Kowe penak mung hahe. Ya dina Jumat selawatan dhisik yuk. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo jaluk donga wajan Quran najan sak kalimat lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli sing isih ana sholli wa sallim daiman abada sholli wa sallim daiman abada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi cinta tanah air kami bangga jadi bangsa Indonesia NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia sholli wa sallim daiman abada sholli wa sallim daiman abada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin min afatid dunya wa azabil akhirah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa dunyana wa ahlana wa qulubana wa a'malana wa auladana wa ulama'ana wa umara'ana wa baldatana wa ma'ahidana wa masyayikhana wa asatidatana wa talamidana wa talabatana wa la tasluwaqatana fi imanana. Allahumma yasir umurana umurat dunya wal akhirah wa khassil maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah. Allahumma tawil a'marana wa safi adsadana wa qawi adanana fi ta'atika ya Allah. Qabdi jami' hajatina min khawaidid dunya wal akhirah. Allah ya latifan faqaqul latif uktub bina fi umurina kulliha kama nuhibbu waraddina fi dunyana wa akhiratina. Allah maktub bina fi taysiri kulli ashir fa inna taysira ashir alaika yasir wa nas'aluka taysira wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil Fatihah.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa